yơh. Hmâo tah yua kơ tal kai kâo. Kơčai, ngă bruă kơčai. Čơ, kông lĕ tal ngăn. Kĕt čô, tơkơnô kĕt tơ̆ng. Anai čô kâo ngă čăm anai hiam yơh, kăn kă brơi hŏ, buat glông tang đei. Čô. Mơ̆ kĕt ôh, yua kâo hing mă. Kăn mơ̆ čô kâo sem năng čim, sem drơi, plơi pla, mĭt ma ih. Ƀă anai čim anai thâo ƀuh ƀă anai. Čô kâo hning amĭ ama ƀu hmâo nuih čơ anŭn, ƀuh ƀă čim thâo. Čơ čă čô kâo hning pơ kơ tăp đe krong ngă hăng đe čim. Dŭp dô lu sat ră kâo rep anai, hyu sem čim thâo thâo. Čơ hyu čô kâo, čô kâo hning amĭ ama. Kâo rep pơ kơnuk, thâo ƀuh ƀă brơi čim thâo, čơ brơi čô kâo. Kâo ƀuh mĭn plơi čô ih anai, kâo ba glaĭ. Ƀuh mĭn hă, plơi pla ană čô kâo hă. Mĭn. Ih dah yơh, ih ƀuh brơi kâo, brơi ih čoh pơhnŭ, čoh lu, čoh krơi ih, kăn čơ glaĭ čô kâo. Lĕ, tha nŭ huă lĕ ôh, huă ôh. Lĕ lĕ a, lĕ lĕ, pha bui kơ huă lĕ ôh, huă ôh. Lĕ lĕ a, lĕ lĕ, ia thung kơ huă lĕ ôh, huă ôh. Lĕ lĕ a, lĕ lĕ, rô kơ huă lĕ ôh, huă ôh. Djơ̆, djơ̆. Truh yơh čô, truh pơ plơi ih yơh. wai ih glaĭ čoh bơnŭ yă pô mĕ. Hôm nay làm phim, hậu trường phim quay đây này. Đây này, người dựng này. Đó. Pơčăm siam anai čô. Kơ anai hă, napa anai hă? Kơ anai hă, napa anai hă? Tăp, tăp. Tăp leo. Apa? Ih năp lĕ anai, ih năp lĕ anai. Gơ̆ gơ̆ kâo. Gơ̆ gơ̆ kâo. Đuaĭ, đuaĭ. Apa? Yă, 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 nanti.